ʻIa ora na e mānava i te fārereiraʻa. I teie mahana, e tere tātou i Tahaʻa, nō te tuatāpapa i te parau o te hōʻē rāʻau torotoro, tuiroʻo nā te ao nei. E hotu faʻahiahia, e mea moni atoʻa rā. E faʻaʻohipa te mau tūtū māʻa i taua hotu ra i roto i tā rātou tunuraʻa māʻa. Tē taʻa ra ʻoutou? ʻO te vānira ïa, Vanilla tahitensis, parau-noa-hia vānira Tahiti. Nō hea mai te vānira Tahiti? Nā hea ʻoia e tupu ai? Mea nā hea e roaʻa mai ai te vānira noʻanoʻa maitaʻi? ʻUa ʻite mātāmuahia te vānira i te fenua Mexico, parare atu ai i ʻEuropa e i te tahi atu mau fenua. ʻUa tae mai te vānira i Tahiti, e i muri i te tahi mau faʻatitoraʻa, roaʻa mai ai te vānira Tahiti. E rāʻau torotoro teie. Maoti tōna mau aʻa, e tupu ʻoia i niʻa i te mau tumu rāʻau, ʻaore rā i te mau pou. Nā te mau aʻa i roto i te repo, e ʻote mai i te māʻa e te pape e faʻaruperupe nei iāna. Nō te faʻatupu i te vānira, mea tītauhia te tahi ahuareva veʻaveʻa e te haumi. E piti faʻanahoraʻa nō te faʻaʻapu i te vānira. ʻA tahi, te faʻatupuraʻa i niʻa i te tumu rāʻau iho. ʻA piti, i raro aʻe i te tāmaru mā te faʻaʻohipa i te pou tīmā. ʻO te vānira haʻapape, e te vānira Tahiti, te vānira faʻaʻapu rahi roa hia. ʻUa mātauhia te vānira haʻapape nō te rarahi o tōna māʻa. ʻĀreʻa rā, te vānira Tahiti, ʻua tuiroʻo ʻoia nō tōna hotu rahi. Nā hea te vānira e ʻaere ai? ʻIa fati anaʻe te tumu vānira, e tanu-noa-hia taua ʻata vānira ra i roto i te repo. E tupu ʻōhie noa ʻoia. E tiare nehenehe roa te tiare vānira. Nā te manu meri, piʻihia Melipona, i te fenua Mexico, e faʻatito nei i te vānira. ʻAita teie manu i ʻāfaʻihia mai i Pōrīnetia nei. Nā te taʻata ïa e mono i teie manu meri, mā te faʻaʻohipa i te tahi rāʻau rairai. E faʻatitohia te tiare i te poʻipoʻi roa, i te mau mahana maitaʻi, nō te mea, eʻita te tiare e vai noa. ʻIa manuia anaʻe te faʻatitoraʻa, e roaʻa mai te māʻa vānira. E rave rahi peʻe tāmāʻa i niʻa i te tumu. E naeʻarohia te vānira i te fāito rahi 15 e tae atu i te 20 tenetimetera. E 9 ʻāvaʻe i muri mai, ʻua paʻari te vānira. E reʻareʻahia, e e ravarava roa mai te māʻa. Taime tano ïa nō te tāpū i te vānira. ʻAita rā te māʻa i noʻanoʻa atu ra. E aha te faufaʻa e te tiʻaraʻa o tā tātou vānira? Tē parauhia nei ē, ʻo te vānira Tahiti te vānira nūmera hōʻē roa aʻe i roto i te ao nei, nō tōna noʻanoʻa e te rahi o tōna māʻa. ʻUa faʻataʻahia e toru huru vānira marō. E hoʻohia 18 e tae atu i te 20,000 farāne i te kiro. ʻUa riro ïa ei ʻimiraʻa faufaʻa nā te mau ʻutuāfare e faʻaʻapu nei i te vānira. Nō te navaʻi ʻore te vānira Tahiti nā te ao nei, i turu pāpū ai te hau fenua i teie ʻohipa. E haʻamauhia te mau tōmite hiʻopoʻa vānira. E mau mero teie ʻo tē māʻitihia i te piha faʻaʻapu, e tae noa atu i te feiā faʻaʻapu vānira. E hiʻopoʻa rātou i te mau faʻaʻapu, e te faʻanahoraʻa o te tāpihoʻoraʻa o te vānira, ʻia au i te mau faʻatureraʻa. E ʻāfaʻi te taʻata faʻaʻapu tātaʻitahi e hoʻo i tāna vānira i te taiʻo mahana o tei faʻaotihia. E faʻataʻa te tōmite hiʻopoʻa i te mau vānira ʻāfāfā, e te mau vānira ʻaita i paʻari. I reira e faitohia ai. ʻIa oti te faitoraʻa, e faʻaau te mau ʻona e te feiā faʻaʻapu i te pene vānira. ʻIa hope anaʻe te tāpihoʻoraʻa, ʻua riro ïa te mau vānira i te mau ʻona. Nā hea e roaʻa mai ai te vānira noʻanoʻa maitaʻi? Auaʻe maoti te ʻaravihi o te taʻata tāraʻi vānira, e roaʻa mai ai te vānira faʻahiahia mau. E tāraʻihia te vānira i raro aʻe i te mahana, hōʻē ʻaore rā e piti hora i te mau mahana atoʻa. E haʻapaʻo maitaʻi rā, ʻia ʻore te vānira ʻia paʻapaʻa i te mahana, e ʻia ʻore ʻia rari i te ua. E pūʻohuhia taua vānira ra i roto i te faraoti, tuʻu atu ai i roto i te ʻāfata nō te faʻahou. I reira te vānira e paruparu ai, e e ʻanaʻana atoʻa ai. E nā reira noa e pae ʻaore rā e ono hepetoma, mai te peu e maitaʻi te mahana. I taua taime ra, e hiʻopoʻa maite te taʻata tāraʻi i tāna vānira. ʻEita taua mau vānira ra e tāraʻi faʻahouhia i te mahana. E māʻitihia ʻia au i tō rātou rarahi. E vai noa taua mau vānira i roto i te mau ʻāfata e piti hepetoma e marō roa ai. ʻIa haʻapārahurahu anaʻe hia te māʻa, i reira te noʻanoʻa o te mau huero vānira e tāhirihiri ai. ʻUa tae ia i te taime nō te hoʻo. Te vānira, e rāʻau toro, e rau roroa, ʻuaʻa tea tō te vānira. Faʻatito i tōna ʻuaʻa, hōʻē ʻuaʻa e tahi peʻeta. E māʻa roa, māʻa matie, māʻa hiri e te ʻereʻere. Tāraʻi atu iāna ʻia marō, auē te ʻāʻara te vānira. E noʻanoʻa nō te aroha. ʻUa hope tā tātou faʻanahoraʻa nō teie mahana. Pārahi anaʻe, e māuruuru.